Хытӑ сийлӗ ҫул вырӑнне ашса тухайми пылчӑк. Куславкка районӗнчи Тӗмшерте пурӑнакансем явапсӑр строительсене пула йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ. Ниҫта тӗрӗслӗх тупайман хыҫҫӑн вӗсем пирӗн телерадиокомпанине шӑнкӑравларӗҫ. Леонид Петров корреспондент ҫийӗнчех ҫула тухрӗ. Ниҫта та нипле те тухса ҫӳрейместпӗр эпир. Ҫулла пирӗн ҫула ватса пӗтерчӗҫ. Мӗнле ватнӑ, тӑвасси ҫинчен ним те шутламалли ҫуккӑ. Кирак мӗн пулас пулсассӑн, пушар пулас пулсассӑн, чирлесессӗн-и, скорый помощьсем ним те ҫӳреймеҫҫӗ. Ям ҫинче ям, ям ҫинче ям. Ҫакӑнта Анаткассалла тетпӗр, Анаткас еннелле ӑнӑ. Целый лужа тӑрать. Унта Ҫырма ыйтах пирнах ҫаплаччӗ. Уна тата ытларах тарӑнтарах туса хучӗҫ, тата тарӑнтарах. Насып турӗҫ. Вӑт мӗнле ҫӑмӑр ҫӑвать, уже уна ҫуса каять. Яла ӗнтӗ те ик пая пайлаҫ, те виҫ пая пайлаҫ. Ҫынсем ахальтен мар хумханаҫҫӗ. Ялсене аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн Тӗмшерти, Тури тата Анат урамсенче виҫӗ ҫухрӑма яхӑн чул сарнӑ ҫул тумалла пулнӑ. Ҫакӑн валли хыснаран 18 миллион та 900 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Анчах та ӗҫ тӳрех ӑнман. Аукцион выляса илнӗ Дорсово пиллӗк подряд организацийӗ строительствӑна палӑртнӑ вӑхӑтран пӗр уйӑх каярах пуҫӑннӑ. Ял хушшинчи ҫӗрӗн хытӑ сийне аркатнӑ, хӑйӑр сарма тытӑннӑ, кӗҫех ӗҫ чарӑнса ларнӑ. Илте пуҫларӗҫ питӗ вӑраххӑн. Ту пӗр экскаватор килет те, чиккӗ чавать те чарнать. Тата пӗр тиктарсан тепӗр машин килет, ҫавӑн пек экскаватор то пысӑкки килет, то ванса ларать, каллех чарнать. Вара хуллен-хуллен тротуарӗсем валли чавкаласа тухрӗҫ. Рабочисем тытрӗҫ, рабочисем кӗреҫе вӗҫҫӗн ҫавлакӑмӗсене хӑйӑрсем тултарса тухрӗҫ тӑприсене якатса. Тӗмшерсен халӗ пахча хыҫӗсемпе е ҫурт ҫумӗсемпе ҫӳреме тивет. Водительсем машинӑсемпе килӗсем умне ҫитеймеҫҫӗ. Ҫынсемпе пӗрле выльӑх-чӗрлӗх те нуша курать. Хапхасем умӗнчи ҫӗр куписем урлӑ каҫасси вӗсемшӗн те пысӑк чӑрмав. Пурин те тӑпра купаласа хунӑ. Ни кӗрсе тухма кансӗр пире. А халь хӗл ларчӗ-тӗк, юр хӳсе каять. Пирӗн кил картинче те юр хӗвет вӗт. Эпир вара ӑҫта тухатпӑр, халь те урамра тӑкса пурӑннӑ. Халь ниҫта тӑкмалла пулать пирӗн. Хапхаран тухайми пулатпӑр. Тӗмшер ялӗ пӗчӗк мар. 238 хуҫалӑхра 500 ытла ҫын пурӑнать. Шкул, лавкка, медпункт, клуб пур. Анчах та вӗсене ҫитсе килесси халӗ ҫӑмӑл мар. Выльӑх нумай усраппӑр эпир. Пӗтӗмпе пахча витӗр утӑсене турттарчӗҫ. Паран кӑларнӑ, чтоб трасса тума. Ҫавӑн пек пурӑнса ирттеретпӗр пӗр кунта малалла мӗнле пурӑнмалла пӗлместӗп даже. Газовый службӑра ӗҫлетпӗр эпир. Эпӗ именно ӗҫлев ханде слесарем. Ҫӳретпӗр клиентсем тӑрӑх, абонентсем тӑрӑх. Питӗ проблематичный вӗсем патне ҫитме, вӗсене ремонт туса пама, майласа яма котелсене, плитасене. Ку ыйтӑва уҫӑмлатма эпир ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ патне ҫул тытрӑмӑр. Вӑл пултарулӑх ушкӑнне кӗтнӗ тейӗн. Юрий Трофимов пире хирӗҫ тухрӗ. Октябрьте сдавать тумалли япала питӗ начар вырӑна лекрӗмӗр эпир. Паянхи кун та сдавать тӑваймарӗҫ. Глава администраци района пирӗн иртнӗ эрнере пулнӑ хайхи Минтрансра, Минтрансра обещать тунӑ терӗ тоже, что ҫак эрнере пӗтӗм техникине ҫак пирӗн яла яраҫҫӗ тесе. Ну, кӑҫал сарса пӗтерес паллӑ мӗнте пулса пур-и? Шанӑҫ кӑҫал сармалли, наверное, пӗтрӗ те пуль уже тес килет. Звонит тусассӑн трубкине те тытмаҫҫӗ, руководстве те. Чувашупрдор кашни икӗ Чувашупрдор специалисчӗсем кашни икӗ килсе тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Акт составлять тӑваҫҫӗ, ну, паянхи кун никакой движения ҫук ял тӑрӑхӗнче. Тӗмшерсен нуши пирки халӗ республика влаҫӗсем те пӗлеҫҫӗ. Ку ыйтӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн пресс-конференцинче ҫӗклерӗмӗр. Вӑл лару-тӑрӑва тӗпчеме май килнӗ таран пулӑшма шантарчӗ. Тӗрӗслетпӗр кам унта подрядчик. Чӑнахах та ӗҫсене вӑхӑтра туман пулсассӑн пирӗн контрактсем тӑрӑх пур унта майсем штрафламашкӑн. Пени, штраф пама пулать. И вӑл подрядчика эпир йӗркеллӗ ӗҫлеме пултарайман списока предпринимательсен списокне кӗртме пултаратпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин, Павел Иритков, Игорь Ульянов.